Okurugiirira ahari arikukurira abahingi b'omuceeri omu kyanga eki Turyarugayo Christopher naagira ngu baine omubare gw'abahingi barikwingana 1740 kandi ahari aba 974 nibo baine omwete gw'okuhinga omuceeri baitu bakizire kurabanganisibwamu ahabw'omushana. Abahingi 974 nibo batiireho omwete okuhinga munonga kandi baratungamu eby'amasharura mingi. Kwonka twine challenge munonga munonga ahabw'okutunga omushana ogututiire omu season ey'omwaka oguhwire. Abandi abahingi nibagira ngu oyihireho eky'omushana, enyamaishwa zitari zimwe na zimwe na munonga nk'enjojo zikyafumura orugo rwa gavumenti oruyateireho kuzitanga kutahirira emisiri yaabo nukwe kusiga zashiisha omuceeri. Ekiratusaasa munonga nitwe bakama b'amataka ahabw'okuba ago mataka tokootamu turakita zirimu enjojo zikazihendagura, enjojo nimwe zirariira. Ekindi ekizibu ekitwine nk'abaturage ba Kameme, enjojo ziratushishira munonga nambwenu otusiri twena otu twatwine tuteerigwa omushana otu abaturage baba barenda kwihamu twena enjojo zatwirire zatumara. Egomborora ya Kiihi nekizayo kuteganisibwa omushana munonga kandi omu myaka ey'enyumaho ekateerwa omushana ogwasiisire ebihingwa nyamwingi aho abatuura abamwe bateekire omushojwa n'amapapari nikwe gavumenti kurugayo ekabombekyera amaizi g'okufuuhirira ebihingwa baitu okurugyerera ahari kansara w'egomborora egi amaizi aga tigakakoraga n'eizooba na rimwe. Ka ekizibu ekituturaga twine sitiru n'erizooba tukiine eky'omushana mbwenu tukaba tugizire ngu egi pilot study wiija ya irrigation neeza kutukorera kihango konka eky'obusaasi kihango munonga nangwa titukabonagaho n'erizina rimwe ery'okushukyera emisiri. Omuhingisa w'egomborora egi Nicholas Ainebyona naagira ngu omu kyanga eki n'abahingi ekika ky'omuceeri ogwa Upland ningashi Nerika 4 kandi abantu nibagukunda ahabw'okugira ngu niguhumura gye kandi gukanya waheza kuguteeka. Tuhinga omuceeri ogurikweta Upland ningashi Nerika 4 ei turikuhinga omu bwingi n'abahingi bitu abaine omukago nitwe nka cooperative. Omuceeri gwa Nerika 4 tukashanga gurakora gye kunuya munonga kandi gwine outturn omu kyoma gukureta gwine oburemeezi bwingi oburikurugamu amagoba kandi gurikushushka gye omu kyoma. Ogu naagira ngu oyihireho eky'omushana bakateganisibwa endwara y'omuceeri eyatumire omuceeri mwingi gwafa omu season emwe. Tukatahirwaho endwara y'omuceeri ningashi ei bareeta rust. Twayishanga omuceeri gwine amazomba tigwabasa kwera gye omu area ya Rukungiri. Abashuubuzi b'omuceeri nibagira ngu omuceeri gwa Kiihi gukyakirizeyo kugira akatare kandi gwagwezire kiro nibagigura 2005 okuruga aha muhingi bagiguza 2008 aha baguzi. Omuceeri gwitu gurasinga ogundi gwena n'obu ogwiha ukagutwara Kampala barakugira ngo omuceeri gwa Kiihi gwine bei kusinga ogwanka ogw'ahandi hoona aho kwagubonire n'okuguteka kubonire gurasinga ogundi. Kanungu obwahati eine ebihingwa bishatu ebirikukizayo kutahiza disitulikiti kandi omuharimo omuceeri, amajani n'omwani. Gashakwa Jacob Nuwamanya ahabwa Tayari West.